Nā te waka mātāmua ake o Te Tai Tokerau, nā Ngātokimatawhaorua te tira waka i ārahi ki runga i te moana nei o Te Pē o Te Whairangi i te rā nei. Tēnā, kei a Hārata Brown ngā whakamārama mō tēnei kaupapa arā, mō ngā waka i tere nei ki runga i tēnei moana i te rā nei. Nō reira, Hārata, he aha ngā kōrero kei a koe? Well Scotty, tēnei wā tonu kei mua ahau i te papa ngahau, kei ngā whenua tiriti tēnei wā, ana, Ko te reo rōreka tēnā o Troy Kingi e pāoro atu nei. Hoi nō, e tika ana. I tēnei ata tonu i puta atu au ki te taha o te whānau Kānara, me te mea nei, tēnei mea te kaupapa waka, tēnei mea te hautū waka, he tikanga tuku iho ā-whakatupuranga nei ki tērā o ngā whānau, arā te whānau Kānara. He karanga. He takinga karakia. He mihi ki ngā waka kua ū mai ki Waitangi. Ka ū tonu tātou te ao Māori ki te kaupapa waka nei, me ngā āhua o tātou nei kaihoe, ahakoa he wahine, he kōtiro, he tāne, he tangata, ka kite koe te harihari, tō rātou nei hari i runga o ō rātou nei āhua. Ko Joe Conrad te kaihautū o te waka tupuna o Ngāpuhi arā a Ngātokimatawhaorua. Tena, rurukutia, hi ha hi. Ko tana tamāhine ake te kaihautū o te waka tētē wahine katoa ngā kaihoe. I suppose it's to connect to my grandparents and my um my iwi and my my traditions of my ancestors just to bring back our culture and to make sure that it retains itself and um to feel that sense of belonging. Ā, whai wāhi hoki mai ana ko te teina tonu a Joe, he kaihoe i tēnei rā engari ko ia hoki te kaihautū o te waka kaumoana, haurua hoki a Te Aurere. Tō mātou nei pāpā Pereriki Kānara, ko ia i te kauheutu i tū i runga i a Nātoki, i te whakatere a Nātoki i 1974. Nā, ko mātou e haere tonu ana. Tūturu kei konei ngā waka hei whakakanohi i te ao Māori ki tai. Hara noheno ko tāku nei whānau, ā, ka nui ngā whānau i konei, heke mai tō rātou nei pāpā tae mai, tae mai, tae mai nei ki tēnei ao, tēnei wā. For me it's hope that they take the teachings that they learn and pass them on, to take the sense of whakawhanaungatanga and build that community in their own, in their own rohe. Kite atu ngā, wō mātou nei hononga ki ngā ki ngā motu katoa o te ao. Na, i tēnei wā ka tīmatanga tuturu atu ngā whānau i tae mai i tāwāhi. Hei waka taua Māori e tāwharau nei te whenua i tāmokotia ai te Tiriti o Waitangi ia tau, ia tau. Harata Brown, Te Karere.